Hornbill Weekend a hon en khempeuh na vek un chibai. Tuni a i et ding ahihleh i gamsung hausak dan, ante lou hing a struggle dan te uh i gen khin ta ua, himahleh i gamsung hausakna leh i sum muh dan uh, industry bangchi run ding hiam chih i ngaihtuah chiang a, i theite uh hi hoihtak a study ngai ahi. Khovel a lengthei tampi om a, himahleh hiai Khousabung product hi a let dan hi maimai lou hi. Off season ahi a, tulaitak hi lengthei om season ahi kei a, a market value bangchin a man a chih kon dong ding ahi. Hiai bangzah man e? Tulaitak a tam lou in chin 80 a zuak. Hiai kha off season chia 80 ahi. Thei, haichi, hausak i ut ua leh a season kum khat chauh i ngak ua. Tulaitak in hi March kal masa hi a, ei mite i lou bawl dan uh, i fail na uh bang hiam chih leh kum khat a season khat chauh haichi i piangsak ua, hiai kha i technical failure uh ahi. Hiai vai gamlak khong a hai i va lei chiang a, sel a 120 a, ei season a hon num taktak chiang a, sel a cheng 10 leh khong zou kei uhi. Hiai market trick kha bang a koi lak a pai dik lou hi a chih kha i en ding ahi. Huai study masang in a i gamsung a hausakna kha theihtheihna dingin local product, i gam piang mongmong thei bangzah om a chih Nute Bazar kon study ding ahi. Bang ahi min, zuanmuat maw? Hiai leh zuanmuat ahi a, a market price a hoih kei a, himahleh a hoih theihna dingin a, hiai cheng 10 a khat zuak pen, hiai dan a modify in a, a man hong tam pah ngal ahi. Tam mi la bang e. Hiai ahihleh theiphak ahi a, nou khat a bangzah? Cheng 10 man ahi. Local product ahi a, local product ahi a. Hiai leh sapthei ahi. A tui in a kikoih a. Bang e hi? Hiai ahihleh sarzu. Khovel a thei hoih mahmah ahi a. I gam a sarzu hi a hong lutna sawt nai kei a, himahleh hiai kha a product a gang mahmah mai a, a tang i mawk pai leh leh pau pahpah hi ziakin a, hiai sarzu hi i gam a dia thei chi thak sim leh hi sim ding a, himahleh tutan in chu a hong lutna pat tein hi a tam mahmah ta hi. Hiai ahihleh khongma hi a, khongma kha khovel namdang a ne lou tam mahmah mai a. Meghalaya ahihkeileh Assam khong a ei bangin a ngaina het kei ua. Hiai khongma kha pu leh pate deihdan in a bangchin kihih hiam chih leh, tui a zan khat zan nih dia ding, huai kha a tui dawn kha hoih mahmah hi. Hiai ahihleh saisek ahi a, kung khat chauh neite leh a gah ne seng kei ua. Neighborhood veng sung a kung khat a om leh leh veng pumpi in leh ne thei phial ahi. A market value et in hi a tawm mahmah mai a. Himahleh hiaite kha i nek thoh chauh a i nek chiang kha sum suak theilou hi a. A tui a bangchi bawl ding, off season chia bangchi umsak ding, a market bangchi bang a zuak thei ding a, sum suaksak thei ding hiam chih kha study hi tuna kibawl. Ei singtang miten thei neite uh, kawlsing a tam vak lak chia vok an a kizang ahi. Hai, i chih chiang a theihai, haikung, mango maw. A tam vak lak chiang a market neilou khop in a tam ahi. Himahleh i gam a i theihlouh khat chu a kung suan dan leh i siam nai kei ua, a etkol dan ding leh i siam nai kei ua, i gam sung a singkung tampi a mangthang a om ahi. Singtang miten i duh mahmah zawngta, tungtang leh tuni a study ding hi ua. I gam a hun khat lai in zawngta na tam mahmah, himahleh zawngta mautam bangin a a pu lou hong tung a. Tuin hi Lamka khopi nek ding zawngta chu Moreh khong, Bishenpur khong a i la uh ahi. Hiai kha bangchin mass product thei dia, zawngta hi man tam mahmah hi a, zawngta tungtang den cheh continue nawn di hi. Hiai ahihleh khovel a ding a nahtang lim pen chi khat ahi a. Mizoram ten hiai market hi nakpi in a lawkpih ua. Mizoram pai chiang a hiai Mizo batla a chi uh ne lou in hi kuamah kileh ut lou ahi. Khovel a nahtang tampi om a, himahleh Hiai kha a lim dan hi a dangdai mahmah. Local market ah a man tam pen lawi ahi. Ei singtang nahtang maimai te toh te in hi a flavor, a lim dan, a khum dan, a size, a nam hi a dangdai mahmah mai a. Hiai kha khovel pumpi a nahtang lim pen te lak a ki research khat ahi. Hiai Manipur a leh tawi sawm ua, agriculture lam teng in a nou nakpi in hybrid gawm khawm in a laklut dan tum a, himahleh a tamzaw fail dan in a kithei a kilang ahi. Pandemic lai in a Khousabung tan i va tung ua. Pandemic lai in Khousabung acre lengthei tampi te kha a zu leh kibawl lou, a lakna di leh om lou, pum khat a cheng ngai leng khawng zou kei uh ahi. Hiai dan in a i gam ah mass production sil tampi hong om chiang in a nek seng lou a, a man om lou a om ahi. Hiaite a man om theihna ding in a bang hiam i hih ding chih leh, hiai dan a juice bawl ding ahi. Hiai kha local market ahi a, a bawm kha caravan ahi a, sipaihte zu bawm ahi. Hiai dawn ni taleng hon hip diam, local indigenous product chi'n ka va dawn diam, ahihkeileh hiai bottle ziakin ka tha, ka lunglutna teng a bei diam chih ahi. A packaging lampang kibuai lai mahmah, a technology, a know-how leh kibuai mahmah lai a. Himahleh hiaite lei sang chu Frooti bawm khat na va lei a leh, a bawm leh hoih zaw, khum leh khum zaw. Hiai dan a international market te dem thei ding a i local ingredients te, i local exotic, ei local piangte bangchibang a hih di hia chih kha misiamte'n i sui taktak ngai hia, laisimte, a simloute'n leh i ngaihtuah ngai hi. Hiai bang tui a? Suakluh. Suakluh, gooseberry hia. Hiai leh green nei leh. Zuanmawt. Hiai maw. Okay. Zuanmawt tui. Hiai la. Suakluh mah. Kibang maw ta gel. Tabang. Bombapi. Ha? Bombapi. Hiai ahihleh juice bawl a hoihna khat. Thukpi a season a bei ta, himahleh a taste hi, a tui in a flavor, a lim dan kithei thei lai hi. Hiai bang. Sapthei. Sapthei hiai thawl khat bangzah man? 150. 150 maw. Hiai kha sapthei kg bangzah khawng hi di? Kg 1 mai na. Sapthei kg 1, a sapthei na lak chu bangzah e? Sapthei chu 40 leh kila, 30 a leh kila, 50 leh kila, season chih dan. 150 hi leh chu market hoih thou leh maw. Hiai la bang. Sapthei mah. Sapthei thou maw. A dang, a dang dai deuh om hia. Bang a hiai? Hiai leh limbu tui hi. Mizoram te'n shatkora chih teu toh kibang hia. Bangzah hiai? 150. 150. Hiaite local product a, low leh, a amount kha tawm chikchik a ki a. Mass scaling a hih thei dan. I rice mill te kha an hek nawnlou a, hiai theite khong hek dan om thei diam? Vaimim hekna te apat in theite hekna khong i bawl thei diam? Hiaite kha i local market study chiang in a Burma lam te khong, ahihkeileh China te, ahihkeileh vai te khong a kituk zou nai mahmah kei hi. For example, hiai hileh zuanmuat ahi a, i bawl theih omsun chu, hiai a i nu'n, hiai dan, poimoh khat ve. Hiai dan a hek leh leh a man a hoih dawm a, a nek leh awlsam ahi. Himahleh China te hitaleh, hiai kha bangchin a hih di ua. Pum thum khong ingredients themkhat tawh hal ding un a, pum khat cheng 5 5, cheng 10 10 un zuak di uh ahi. Hiai dan a i local product te next level a marketing i theih masang sia hi i gam hi hausa ngailou ding hia, factory lut ngailou ding hia, a raw material a om a himahleh factory a om kei hi. Tuin fruits lampang i study khin ta uhi. I gam sunga ante bangzah piang ahia, Meitei te a bangzah, ei singtang mite a bangzah. Hiai market bang a a potential i va study ding ahi. Hiai local product chih ka theihna lungsim, ka lungsim kipak mahmah mai a. Hiai kha nungak kihoihsak ten lip guard khong a strawberry flavor, lipstick khong, lip guard khong strawberry zang a kibawl ahi a. Theitui tampi leh kibawl a, khovel a fruits lak a potential neih pen ahi. I gam product ahi a, hiai a packaging leh improve chu ngai a himahleh siam khop mai ua. Hiai khong hi marketing i zil ding uh. Hiai strawberry, hiai zat 150 ahi a. Tuh lou in i hai chih lak a a pak ahi. I gam awngte kha hiaite technology pump zang ding, electric zang ding, lei hoih zang ding. Hiaite, hiai 150 hileh, bangchin i mass product thei ding ua. Maw. I gam sunga apple om kei a, hiaite hi Moreh lam apan hong kipan ahi a. A weather ziak ahi diam a kithei kei ahi. Hiai ahihleh Mizoram nahtang ahi kei a, nahtang a tamzaw hi Manipur ahi a, hilele Mizoram a i chih chiang lim deuh ding, man tamzaw kilei thei hi ziakin a, Mizote min zangin a, i chih di kikhem lele ua hi. Huai in kha a chi hoih mahmah chihna hi mai a maw. Hiaite kha mass product. Bangchibangin mass produce thei di ua chih kha i ngaihtuah ngai hi. Den a i na gen Mizoram nahtang i chih kha Mizoram apat hong kithon chihna hilou in, a chi kha Mizoram lam apat kila a taste kibang chihna hi a. Manipur ah leh hiai market visibility, bazar a muh thei ding zeuhzeuh in a kizuak ta a. Hiai in kha haichi nakpi in khantouhna hon pia hi. Khovel a sekhum tampi om a, a chi tuamtuam a om a, ei gam a te leh hi khovel pumpi a leh zumpih huai lou khop a, a pum leh lian, a mel leh hoih, a taste leh lim mahmah hi. Himahleh hiai sekhum hi mun chin teng ah a chin theih kei a, Suangdaw gam ah nidang in ana tam mahmah mai a. Himahleh tun, tu chiang in a, a kiam lam a nawh ahi. Singngat tang dung ah munpi gam ah ana om a. Himahleh nidang a ana tamsa pen a kiam gige hi. Hiaite kha global warming, khovel a lum ziak, weather a kikhel ziak, hia ahihkeileh a kung i etkol chiang a enkol theilou. For example, i gam sung ah thei i etkol theilou tam mahmah hi. Hiai kha kol leh vaite laibu chauh i sim ua, i pilnate uh kha exam gelh theihna ding chauh in i pil ua. Himahleh i pilna uh kha wisdom taktak kizil lou hi. Knowledge leh wisdom, pilna leh siamsinna kikal kha gap a om mahmah lai a. Exam pass vakvak khong lai siamna in i ngaihtuah uhi. Hiai nahtang ahi a, i gam sung ah nahtang kung en leh a lung vei tam mahmah hi. Zawngta leh tampi si a, tuin hai pak lai tak ahi a. Ei mite haite i nek sawm chiang a, a inn neipa lung li leh nga ana om zel a. Nek theih phial leh hi kei hi. Kei ka piankhiatna Tangpizawl ahi a, hai kung 20 val ka nei ua. Himahleh pum khat leh hoih tak a kine theilou ahi. Hiaite kha mi changkangte'n bangchibangin a hih ua i chih leh, agriculture product, scientific research zangin, for example, Israel gam ah, ahihkeileh gam dangdang ah i et chiang in a, hiai grape example kon la ding ahi. Grape kichi kha i suan chiang in a, tawm chikchik i suan ua, a om sunsunte leh hong tam chiang in a, a zuakna di a om kei ahi. Hiai kha khovel tamzaw mi gam changkang loute problem ahi. Hiai gam changkanna gam hileh, hiaite kha a tam vang lak chiah, tampi la ding in a, a tui a hek thei, gam dang a thot thei, ahihkeileh a storage a koihna nei. Chih bang hia, ei mite'n huai dan a kinei kei a, bazar nupite haksatna leh a van lakte uh a zuak man kei a hileh, a sum uh loss ahi mai ahi. Hiai kha overcome na ding in i economic research bawl thak ngai a. Hiai grape hi a kung a gah dan hi ka gen lou leh na thei uh ahi. I gam a piang lou hi ziakin a man tam mahmah ding ahi. I gam a piang hi'n ei tampi piangsak leh a man hong tawm nawn di ahi. Hiai bangzah e, sel a? Sel a 200 ahi a, kei ka lehkha si, ha? 400. Kei Pune ah grape tamna pen India gam ah lai ka na sim kha. A om taktak lai chiah a mun a i va pai a hileh, sel khat a 30 bang kimu ahi. Hiai 400 ahi. Bang ziak a 400 ahi a? A transportation, a climate, availability, a supply tawm leh tam thu in pua hi. Hiai grape kha ei mite'n suan hileh, hiai zah kiproduce theilou di hi. Bang ziakin technology kizang lou ahi. Israel gam ah hiai grape suan di ta leh, a line a hong suan di uh, a kung hong omsak di uh, a gah chiah kha motor lianpi in khatvei lou a lou ding, sawp ding, hekhe ding. Hiai dan a i gam sung process foods te mi a lak hilou a, ei gam a te leh khovel ningkoih kilkoih pen a leh i thot thei uh ngai ahi. Tuni'n hiai weekend hon a i gam sung foods study na ah, i gam sung a grape om nailou, hiai puaklut dan i ngaihtuah di uh hia, i gam a grape omte kha a tang tam thei lua, kine theilou ahi. Grape um sunsunte a hoihlou ahi het kei a. Champhai ah Mizoram ah grape hoih deuh in a ching thei ua. Tedim ah Burma leh ching thei ua. I climate te uh, i weather omdan i et chiang a, altitude, i mualte san dan, i gam omdan i et chiang a, thei tampi kiching thei ding ahi a. Himahleh i study zou taktak nai kei uh ahi. Hiai kha panlak nak mahmah ngai a. Hiai apple te, Moreh lam apat a hong pai hi a, hiai Kashmir apat bangchi hong tung ahia. Min hiai tan tunsak thei leh, ei a te leh mi gam a bangchi thot ding, chih kha i ngaihtuah mahmah uh ngai hi. Thei i study khin ta ua, tuin i gam sunga vegetables, an te meh bangchin produce ua, a technology zang hia, science a lai kha ta uh hia. Bangziak a gam hausa hizah kinei, mual leh tang, tui leh lei hizah kinei, i meh din nangawn kitawi zou lou hia. Technical failure maw, science leh technology tel lou ziak maw, ahihkeileh a chin dan theilou. Number one, zawngta, hiai hi 100 man ahi. Nidang lai in zawngta i gam ah na tam mahmah mai a, tuin zawngta kung teng a si khin ta. A tamzaw Moreh line leh Bishnupur apat hong kipua hi a. Ahihkeileh local product khat leh nih ana si kha lou. Zawngta tam tun lai a ana si kha lou teng hi ngai hi. Hiai zawngta kung na site kha, a lung bangchi a enkol ding hi ua, a kung bangchi khawi ding. Singtang mite lou khoh dan in hi tuin, lou leh kihal nailou ahi a, a season kipan nailou ahi. Himahleh i unau phaizang gam lamte'n sum met bangchin a zong ua. Hiai kha 20 man ahi. Sikari no, u morok ra. U morok de si na, mai tai ma cha. Hiai ahihleh sap malta hi a, tang li tang nga kha 20 na suah thei ahihleh Green Revolution pat theihna ding ahi. Ei i va tuh chiang a ak in leh na thai thei, vasa in leh na ne thei, hiai dan a nursery bawl dan kha i unau lamte a siam mahmah mai ua. Hiai dan in a chi a omsak uh ahi. Hiaite kha, hiaite apat ei singtang mite leh zil ding a tam mahmah ahi. Hiai singtang mite'n kum 100 val lou a kikhou ta a, himahleh khaichi khoih dan hi siam nai mahmah kei ua. Tang mai pum khat cheng 10 in i zuak thei kei ua, himahleh a tang hiai zah. Ka ya no si. Cheng 10. Cheng 10. Sina kari. Cheng 10. Maitang. Maitang zuak a nek zong top mai ahi, hiai dan in a. Okay. Yam nungai zor koi ma. I gam sung flora and fauna, nek leh tak a hausat dan i theih theihna ding a, hiai tengkolte tuivai a leh tuivel a hi kua lim zaw a chih kithei kei a. Hiai kha i lui dung a i mat uh ahi. Mi vai khenkhat vegetarian a om a, non-vegetarian a om a, lacto-vegetarian. Vegetarian chih chiang a ante chauh ne a ki om a. Lacto-vegetarian chih chiang a sa bel ne lou ahih hangin bawngnawi leh aktui ne om a. Himahleh ei mite chu anytarian, gul sa zong kine, ui sa zong kine, ukeng sa zong kine, nek theih khempeuh kine ahi. Hiai kha i tribal, singtang mi taktak i hihna uh a sulang a. Tuni'n a tribal market, Nute Bazar ah tribal product bangbang a om a, khatvei i en zual ding ahi. Hiai ahihleh tuibuk ahi a. Hiai kha khat kon hon dia. Mai mai lou nam. Hiai bawl dan khatvei i va document sawm ding ahi, tuni'n chu ki document theilou maithei. Hiai tuibuk, pi leh pute'n tobacco product a theih masang ua ana kimuam ahi a. Tulai in a, ahihdan ni scientific method hon zong khia uh ahi. Hiai la bang tui e va mim maw. Liandou leh Thanghou tangtang mimtang va mimtang kihawm chih hiai ahi. Tun a dang. Dolgop me poh. Balte hia tam mi. Hiai leh dolgop ahi a. Lamka khopi a i um chiang a a value kithei kei a, himahleh Delhi, Bangalore a ei mi omte'n a duh pen, a puak nop pen, a man tawm pen, a season teng a kine thei. Hiai dan a i meh gawte kha business bawl a, phai apat Delhi, Kolkata, Shillong, Mumbai, America gam Zomite omna tanpha hi, hiai Zomi mehte hi supply theihna ding hi i ngaihtuah ngai a, tuin leh small scale a hi om a, himahleh a lian zaw bangchi hi dia chih kha i ngaihtuah ngai hi. I gam sungah phaitui a hoih mahmah, sugar product. A color tam mahmah mai a, hiai kha original. Sikari ginom a chu tong an ba se. Chu phazava, chu wang va. Phaitui, a phai hoihte, a sangte kha hiai dan a hong ngou di ahi. Sina kari gino yam mu ba se. Aduna chu du, a nak pa hai na, a mante hai na lai ba. Hiai kha bang zia i chi dan a om hiam chih leh, a phaitui kha a mante a chi sese a phai maw. Yam thum ra sina. Hiai kha phaitui toh khongma kek ahi a. Indigenous product te lak a khat ahi. Hiai ahihleh a creative mahmah mai a, attractive leh attractive. Zubi toh badam toh kihih ahi. Phaitui chi khat nek leh, hiai zah product, local product om thei ahi. Yam nungai zer ko che. Hiai leh gotuai keu ahi a, bangzah hiai teng? 100 man ahi. Hiai ahihleh nga gul, i gam a dia nga lim penpen te lak, man tam penpen te lak khat ahi a. Hiaite bangzah? Hiai zah hi 500 ahi a, nga kul a i khoi theih chiang a kilawk mahmah di hi. Nidang in a Nagate ukeng nek in a gen gige a, himahleh tuin ei bazar sung nangawn a leh muh ding a om ta. Kan ge ba a malai cha tu kan nek ding chu, zu mehpih ding chu hoih mahmah maw. Hiai leh hugadam nga hi a, nga nylon. Hiai leh nga kara hi a, ei gam a kiman maw. Okay. Hiai ahihleh nga vok ahi a. Nga vok ahi a, hiai sathu maw. Packet khat bangzah? Hiai leh i gam sung a dia nuclear weapon, ngari khen khe thei ding a namsia ahi a. Hiai sathu ahi a, packet khat 20 ahi. Hiai ahihleh local product ankam, ankam thu ahi a. Traditional thei a kibawl, nahta kisin, nang a kikan ahi. 150 man ahi a. Singtang gong a dia lim mahmah ei product ahi. Bal sela bangzah tung ei? Bal maw? 30 hi. Tua 30 maw. Hiai leh i gam a ding a i pu i pa in ana ngaihnat mahmah ante khat ahi a. Alu sang a potential hoih zaw ahi a, alu sang a man tawm lam a om ngai kei a. Himahleh mass production tampi kiningching khop dia produce dan kithei nailou ahi. Singtang miten i hihkhial mahmah khat kum 100 sung lou traditional pu leh pa tawn dan a haichin a chin pen uh hi lungsim khel hun mahmah ta ahi a. Lou nasep kha, lou nasem mite chauh a dia i koih ding ahi kei a, mipil misiamten leh a weather, climate, a soil, a technology, a market i research ding uh ahi a. Hiai hi bal ahi a, tulaitak in a man tawm laitak in 30 ahi a, alu sang in a man nakpi in a hoih zaw lai ahi. I gamsung product te a hausak dan chu, hiai leh aigachil ahi a, a kung a, hiai kha 50 man ahi a, mass product bangchi ding, mi tampi a deih hun hun a nek thei ding a i piansak thei uh ngai ahi a. Hiaite kha study tak mahmah, a market value leh hoih mahmah ahi a. Sorry, khat a kia. Hiai ahihleh chingek ahi a. A lakna hak mahmah, availability a market a dia hi gamsung hauhsat ngai, mun thuk taktak va zon ngai ahi a. Hiai kha a hong mang nawn pah ding ahi a. I gamsung deforestation ziak a. Hiaite kha mass produce didan i ngaihtuah ngai hi. Hiai ahihleh i gamsung a ding a piang singkawkai ahi a, a kung chin nop mahmah ahi a, nutrition value hi sang mahmah ahi a, gamdang a kimawk muh khollou ahi a, hiaite kha local indigenous product taktak ahi. Hiai ahihleh sihzou ahi a, sihzou pork kichi hi singtang tribal kichite a duhlou kuamah ki om kei a, moukhak, Christmas, tunsathah, ahihkeileh kipawllimna khat pohpoh a chu meh pork ding a number one choice sihzou pork ahi. Hiai a chin a nuam a, a man a tawm a, mun chin teng a a dry leh thot thei ahi. Sihzou pork, sihzou hi bangchibang a mass produce thei ding hia, khovel a tourist hong paite sihzou pork nekna hong Lamka hotel bangzah i nei ua leh, hiaite kha i local product te kha market dan i kizil ding hi. Hiai leh local aisan ahi a, i gam economic khantouna ding in a aisan tampi mass product na kibawl kha. Himahleh a market omlou ziak in a hiai farming kha a si nawn ahi. Aisan i chih chiang a mi khempeuh in niteng a meh huanna kizang ahi a. Local te kha a kizong khelkhel ahi, bang ziak in a chih leh a sandan a hoih a, damtheihna ahi a, Ayurvedic damtheihna, sung leh pai damtheihna ahi a, huai kia hilou in local lou te kha bang toh kimix a chih a kithei zou kei ahi. Tate local a maw? Hiai ahihleh local ak market ahi a, hiai kha hi bang chi e? Hi singtang a. Na sound toh e, na sound nai sa deuh na khong. Hi pen singtang a. Singtang a maw? Hiai a pat e. Min chang puau e ko kim ko zat ten. Boiler sel a bangzah man e tulai tak in? Boiler ta tua lou, boiler lou. Hiai a boiler sel a bangzah man e tulai tak in? Boiler. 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 230, 250, 280 tan maw? Hite sel a bangzah? Te singtang chu sel a la lou lamsam. Bangzah na la uh, bang na chi la uh? Hi 1200 a ka la. Tami 1200 a na la. Bangzah na zuak di leh? 1400 lam chu ka sa. 1400 maw? 300 beh, 350 beh. A zuak hat thou bang a chi? Get thei lou hi. Hi singtang a dei khu mi hausa te chauh maw, koi bang ten lei zel e tangpi nang mu dan? Mi poimoh dan tuamtuam hi, hausa sese hi lou. A zong te boiler 230 a, 230 la, 280 la kilei thei a, tam mi man tampi a lei, mi zong te a ding hausa thou di leh. Ahi, sel tampi a lei zong sel nih val di leh. Tami sel nih val di maw? Sel nih val sang leh chi tung tou chu, boiler leh 500 la om di a maw? 1300 la. Tami 1300 la om di maw? Boiler leh zong 600, 700 man vel. Nou singtang hei la lai gam sung a singtang a ha khoi deuh hong supply deuh. Kithei tuan lou. Thei tuan. Ana dong tuan lou maw? Ko kim ko te dia. Ngurte, Saikot, Khawpuibung, huai ta, Saidan lam hi leh maw. Tu March kholum ang kipan ta, a pul ang um chiang a zuak di vang thou ei bang chi? Tu ma ha pul ta lua, tulai vang, tulai kimu zou lou. A zuak di um lou maw? Singtang a ka nei tam lou, pu ni leh thum pou ka nei. Tami a kum bangzah na zuak tai? Ka zuak maw? Kum 30 val ta, 40. A lou thou ei, tami business bang chi hoih thou ei. A lou ina ven ki ne ne thei. A lou ina ven. Kipahhuai mahmah leh aw. Lamka leh singtang mite'n i culture, i identity te leh i food culture te i value kei ua. AFC, KFC, ahihkeileh Pizza Hut, khovel changkang taktak restaurant, high-end restaurant tampi nei ua himahleh namdangte an ngen tak i promote uh ahi. Hiai kha Zoloi Chow hi a, khovel Lamka khopi sunga restaurant changkang taktak tampi om mahleh hiai Zoloi Chow kha na lun a om kei ahi. New Bazar lai taka om a, window a setting a nuam mahmah a, table hi kha sim a leh 30 val om a, table khat a accommodate thei hi leh, mi nga bang a um thei a, hiai ni khat a a sum muh khiat zak uh chu i hisap a leh a tam mahmah mai a, a capital a tam kei a, hiai dan a indigenous food Lamka khopi sunga i promote thei bangbang ahi a, vaimim chim hopna i bawl thei uh ahi a, Sihzou pork product niteng a online ahihkeileh veng sung teng supply thei hi thei ahi a, huai kei lou i zupite uh khovel a zu tui pen ahi a, ahihkeileh sathu mehte bang, gamdang apat mi hong pai chiang a pizza, burger, ahihkeileh French fries i khong dong kei ua, bang a local exotic, bang a singtang apat nek thei chi'n dong, hon dot chiang a Zoloi Chow na pui lou chin. Hiai hi leh maltavui a, hiai dan a khak ding, chih kha deihzah khak ding. Very simple, a man leh reasonable. 30 chauh ahi a, ka chilput lua kon ni zual mai di aw. I tradition uh. An i chih kha mihingte a dia poimoh mahmah ahi a. Culture tuamtuam a kinei a. Vaigam ka zin in hi Delhi station, Chennai station, Mumbai station a ante uh et chiang a nek thei ding leh om kei a, a khum al. Himahleh singtang mite a ding a masala tam lou hiai dan khong ahi lim i sak uh. Bawngsa tuigu. Local zu i gen di uh ahi, Christian state a, Christian district a local zu hi huan kiphal lou hia. Dawn chu kiphal e, kiphal lou e, kithei sia na lou a dawn a om ahi. Kha mi local zu te khu Lamka bangzah variety om ei, a chamba om a, machin a om a, tammi hi le, andro om a, sekmai a om a, chi tuamtuam ahi. Ei mite i pu i pa ten mankhum chiang zu kipia a, satha ni chiang zu kipia, zu hi i culture ahi, a dia in zupi dia dia hi, a hoih mahmah mai hi. Himahleh tulai in Christian lut apat in hi, zu dawn hi se thei tawp in kingai hi. Khelhna la zong tammi khelhna dia in a kingai a, bangzia chih leh a nam um zia ding ka gingta hi. Pastor khenkhat zu dawn hoihlou dan upate, zate phen biain mai a, a off un, biain kai tawp chat tep kia zel, tammi zu namte hi biain suan lut ding zong kingai khol sia. Tammi in hi zu tungtang hi gen leh sa tampi om ahi. Manipur a hi zu huan legalize ding kingaihtuah. Tammi Lamka sunga in ki legalize ta leh, ei miten huan pha di uai. A huan di uh leh church member ten huan thei di maw, nuthoite chan huan thei di maw. Zua di ta leh hia zua ding. Khumu zamba, ahilou leh non-local, local mi loute chauh in a supply a tammi hi. Ei miten ha dawn i dawn ua, zu hoih e, zu hoihlou e kithei sia, a si i tam mahmah uhi. Tua ziak in hi, zu eiman huan ding, hoihtak man control ding, eimah man bawl ding e chi hi. Kinialna om thei ta hia. Ei miten hi tamna i deih suai na leh American te, foreigner, tourist te pei chiang hi local exotic a try uh di ahi. Tunin tammi industry khu ei miten i lohpi uai. Morality, religion zia hi tammi society a mun neilou maw. Sil dang la tampi kimu kia zel a, tammi khelkhel i ben zel uh hi, sil bawl hoih pen e, chi hi tuni a. Hornbill Cable, weekend, hon ten hi tammi hi indigenous product te bangchi market ding, international level ten a bangchi tek ding. Imphal a sekmai, a package toh ka va dong a, local branding, foreign a zuate thawl khat a 10,000 man ahi. Ei Zo zupi te hong zua lei koi e, ei Zo zu te hong zua lei koi e deilou ding. Chi hi tuni a i ngaihtuah thak kia di uh ahi. Lamka khopi a zu kikham a, himahleh zua om veve a. Zu dawnna ding mun nop tak. Restaurant bar khat zong om nai sia. A dawnte zong criminal bang ngaihtuah uhi. Tammi hi hen hun ta lou om a. Chi tuni a Hornbill in doh ut ahi. Lamka khopi New Bazar, Rengkai, Tuibuang ahihkeileh New Lamka i va pai chiang in taklam mehpih ding hi. Deih bangbang a chi tuamtuam a om hi. Nitaklam mehpih ka chih chiang a, zu mehpih kia lou, nitak an mehpih di ahi ka gen. Hiai ahihleh voksa hi a, singtangpa huan boil ahi a. Hiai ahihleh bawngsung ahi a. Tui tuah dan chu maimai lou hi a. Tammi hileh bawngsung ahi a. A neinu theilou lah kal khat kang test ding a. Inn neinu. Inn neinu mei. Khat test theihna maw. Khat test bang e maw. Ami sin try bang e. Ku bol. Ta bawng lu maw bawng keng? A lu maw keng? Tammi leh bawng lu hia. Singtangpa style a kivuan hia. Tui tuah mahmah mai a. A tui nen lou chin maimai lou hi a tui hi. Tui cha nang va det vot hia. Hiai ahihleh, pu leh pa ten na ngaihnat mahmah sathu toh kihuan. Bawng keng maw, bawng keng? Bawng keng maw? Khat test di phalna te maw? A tha ni. Ka scholarship la cheng pen a veng man. Khat kang try ding a bawng. Maimai lou. Very good. Sagawp, a mehpih dia fuh vot. An mehpih dia. Lamka singtang mite phai lam a i zin chiang a Moirang a i khawl gige ua, Moirang singzu lei i kikohmuh ua, Moirang singzu hi a ngaina lou a kitam kei ahi. Himahleh, tunai in a Lamka i unau, namdangte lak a Meiteite'n a Lamka khopi sung a food culture uh nasatakin hiai mun ah mun thum a hon promote ua. Hiai kha Sunday evening ahihkeileh weekend, ahihkeileh student te gilkial te khong a dia hi an nekna nuam tak ahi. Hiai local dishes ahi a, i en ding a, a tangpi in hi salad. Hiai dan in min namdang te'n a food culture a promote a, ei mite'n bang a i promote thei uh? Vaimim chim i promote thei ua, bekan thu i promote thei ua, sa thu i promote thei ua, ui ngoi leh vok ngoi chu hoih deuh in lam ning a i hih thei ua. Himahleh hiai dan a big scale leh hygienic deuh, high class siangthou tak a nek ding hi hiai dan i produce thei kei hi. Namdang te singzu i duh ua, a poi kei hi. Himahleh ei a leh produce thei ding tampi om a. Huaite kha international food level tan a bangchin la, bangchin dop kangtou ding. For example, sizou pork, sakhi sa toh sizou pork, ahihkeileh sa sung huan chih bang hi i hah bawl mahmah ua. Hilele food culture lam a gam neite ahihkeileh khovel mun dangdang toh tehna a kiniam lai mahmah hi. I gam sung a indigenous food, i chi namte, i mehpokte uh, ahihkeileh i sathute uh, bangchin international mi hip thei ding a i hih di ua. Nagalam te i et chiang a Hornbill Festival a international tourist nasatak a attract thei ua. Mizoram lam te'n leh tourism nakpi in a promote thei ua, food culture ua pat ei bang a i hih thei uh? Gotuai thu khong, ahihkeileh vaimim chim khong, ahihkeileh eima local product te leh nakpi a i promote di. Tuna khatvei test ding ahi. Hiai ahihleh singzu ready made ahi a. Khatvei kon try dia. Thak leh thak, lim leh lim. I gam sung a zawngta, zawngṭah chi uh, zawngta. Hiai dan in a kinesia a, kum 10 bang a pai ta hiai a kipuk lou. Zawngta pul om lai a survive om khat ahi, up close in en ding ahi, bang in ne ahi a, hiai kha i siam sinna te uh, Agriculture Department te'n solution neilou hi a. Hiai kum 10 vel nung a zawngta tam a om a pat in hi i gam sung a zawngta la kiduh ngal, nek ding omlou. A man tam mahmah mai a, Bishnupur ahihkeileh Moreh lam a pat i la uh hi. Tuin hiai zawngta kung a nai in i en ding ahi. Hiai zawngta kung hi misiam mipil kum teng graduate nei na ua, hiai khong local problem te address ding in a khanglaite prepare kei ua. Agriculture Department te hi, te'n hiai problem te study kha ngai uh hiam i thei kei ahi. Himahleh hiai i singkung leh haichi nese thei, ganhing leh natna chi tuamtuam te kha nakpi a i study mahmah ngai lai hi. Hiai zawngta kung tutan om hileh, tua zawngta 10 a 100 hileh, hiai kung a pat in bangzah a gah khe dia chih kha ngaihtuah thak ngai hi. Hiai ka chiang khoihna toh kitang a pangang, hiai dan a om a. Hiai pangang omna singkung, hiai pangang tamna mahmah singkung ahi a, hiai i en ding ahi khatvei. I gam a singkung manpha taktak, gam hoih lei hoih, gam hausa piang di ut hi napi in natna tampi na bawm a. Hiaite kha indigenous wisdom ahihkeileh i siamsinna te apat hiaite solution i zon khiat dek uh ngai ding ahi. Hiaite hileh haipak ahi a, singtang lam a hai kung tampi a gah hoih mahmah hilele pum khat leh nek theilou, a sung a lung tam mahmah. Hiaite kha pak hun lai chia bang damdawi bangchi kap dia chih kha i ngaihtuah ngai hi. Hiai hileh lamkhuang kung ahi a, gah laitak ahi a. Hiai dan a genthei tak a gah ahi a, a pau thei leh chu mihingte leh hospital khong tut mahmah ngai ta ding hi a. A singkung a tamzaw a keu ta hi, up close in en di. Hiai hileh singkeu ahi kei a, singkung hing lai hi a, kim khat bang keu ahi ta. Hiai ganhing hiai dan in toktawl khong a om maimah hi, a singmuatte lak a kipat ahi dia. Hiai a hin lai a bang ne hi a. Tua leh hing lai hi a, tunglam i en ding ahi. Hiai hileh lamkhuang kung hing lai hi a. A tui hiai dan luang suk a. A sung a bang om ahia chih i et sawm ding a, i gam sung singkungte natna i study kei ua. A solution i zong kei ua. Singkung tampi generation tampi ana kiphutsate kha a mawkna in i sisak khin vek uh ahi. Hiai kha, hiai dan pai tou a, a nai sisan bangin, sisan bang hiai dan luang suk mai hi. A tawp chia dou zou lou in a keu mai hi.